Azul fell-awen akk, tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi tis xemsa. Nekk bɣiɣ ad wen-cuḥeɣ ciṭuḥ, ur d-rennuɣ ara isefra ɣef isefra. Ad bduɣ kan anda akka ifuk Lḥusin mi d-yewwi asefru s tmeɣrut AAB, AAB, AAB. Zgellin, Lina tewwi-d yiwen usefru ɣef, tenna-k deg-s, tixsi d idammen-is i tt-yenɣan. Kemmini. Akka. D acu-ten akk wigad-agi? Ha? Ayɣer deg isefra-nneɣ, di tuɣac-nneɣ, nesseddu-d awalen n wiyaḍ nniḍen, wid i ɣ-yezwaren? Annect-agi iwumi neqqar asmezger n tsekla, asmezger deg iḍrisen. Mi ara iruḥ uḍris seg umedyaz neɣ seg umyaru ɣer umyaru nniḍen. Nettader-d akk tadyant Umerri. Anwa i tt-yuran? Ur neẓri ara. Akka, bṣeḥ tenna ttɛawaden-tt-id. Neqqar daɣen Iḥeddad Lqalus. Win i tt-yuran neɣ win i tt-id-yesnulfan ass amezwaru, ur iban ara yisem-is. Neɣ am asmi terɛed ur tewwit, am ayen ur d-yir tiqit. Wagi d lemtel, anwa i t-id-yennan d amezwaru? Akka, wagi dagi ur iban ara wi ten-id-yesnulfan, wakken ad ten-sxedmen wiyaḍ. Ad wen-d-rreɣ, ad ken-id-awiɣ s anda nniḍen. Ayt Mangellat yecna Iferr ibawen yegman d asawen. Bab-is anwa-t? D Ccix Muḥend Ulḥusin. Yettawi-d di tmacahut. Zhan yella deg, deg yenna-yas Ccix Muḥend i d-yura Dda Lmulud. Yella daɣen deg wagi, Le Souffle fécond. Ad awen-d-mmeslayeɣ fell-as. Ad nerẓ wala neknu, axir deɛwessu, wala ḥekmen ccifan, wagi n Si Muḥ Umḥend. A wi ddan d wi t-yifen, akka, ad yettɛanad ɣer-s ad t-yaweḍ. Wagi daɣen n Ccix Muḥend. Wagi akk sɛan imawlan-nsen. Llan wid ur nesɛi ara imawlan-nsen. Wagi yeqqar asmezger, l'intertextualité. Mi ara nawi aḍris seg umedyaz s amedyaz nniḍen, ad sen-iɛawed. D acu? Tiswiɛin mi ara sent-nɛawed akkagi, kul yiwen amek i sent-yettɛawad. Yella wid i d-yettɛawad kan akken cru, am akken llan. Akka, am s-qqaren, Anisa, mi s-tecna taɣect-nni, isem-is, taqcict ibedden ar ṭṭaq. Wagi d amjadel yellan gar Ccix Muḥend Lḥusin akked mmi-s Muḥend Lɛerbi. Xaṭer Muḥend Lɛerbi, isem-is, Ccix Muḥend Lḥusin yufa-d tislit-is, tameṭṭut n Muḥend Lɛerbi-agi, ar ṭṭaq txaq. Netta kan, anta tamacahut, tezmer ad teslem, yettɛawad-it-id. Yidir yecna Muḥend-nneɣ d afeḥli. Ɣef Muḥend, Ccix Muḥend Lḥusin, yemzel uzger yessenker-it. Neɣ Ay abeḥri n tmeddit. Brahim Izri yewwi-d ttedkir-nni, neɣ adekker-nni, i d-yeqqar Allah, Allah, i wid yettɛawad. Lewnis At Mangellat yewwi-d ixef ibawen-agi, yakk d wayen nniḍen, yella d-yudder dayen anda nniḍen daɣen, yagi. Awal-agi merra yelha, acuɣer ssexdamen medden di tira, neɣ deg isefra, neɣ di tuɣac, xaṭer irennu lǧehd. D amzun akken, qqaren-t-id wiyaḍ, nrennu-t-id ar ɣur-neɣ. Ha, sliɣ-as-d i kra imedyazen akka tura dagi, wwin-t-id wakken ad yettekki ɣef tikti-nni-nneɣ, akken ad s-yernu ciṭuḥ n lǧehd i tikti-agi i d-newwi akka nekkni, akken ad yaweḍ. Annect-agi yessebgan d acu? Belli tamedyazt-agi neɣ tasekla-agi taqdimt, mazal tetteddu ɣer zdat, elle est universelle. Nettawi-tt-id, nzuɣer-itt akken ad s-nkemmel, nrennu-as tiweṣṣiyin akken ad nernu ar zdat. Akkenni ara d-yeqqim am usefru n Ayt Mangellat, anda akka s-yeqqar, laṣel-ik izgel-ik, win tebɣiḍ yugi-k, mel-iyi-d wi k-ilan. Nekkni atan neẓra belli d Lewnis n Mekka i d-yesnulfa d ajdid. Bṣeḥ tisutiwin-agi d-yettenkaren akkagi, ma ara t-refdent, ad sent-yuɣal amzun akken d ayen atmis, c'est un butin de guerre. Imi aql-aɣ di teswiɛt, neɣ di tegnit usmekti n Sliman Ɛazem, Sliman Ɛazem yecna ɣef Si Muḥ Umḥend. Netta yenna-d ad d-smektiɣ Sliman, Si Muḥ Umḥend, umbeɛd yeḥka-d asefru-ines, yewwi-d asefru-ines. Dagi la cité. Wagi d akkagi, s tewzel daɣenni, yella wanda ad d-yawi umedyaz neɣ umyaru awal am akken t-yenna bab-is. Cru. Ad leflani i t-id-yennan, aql-awen-t-id-awiɣ akkagi, ad teslem. Wagi qqaren-as la citation, d asmekti, d allus kan, d aɛiwed n wawal. Yella wanda tukerḍa, albaɛḍ ad d-yaker tamedyazt neɣ isefra neɣ tiktiwin anda nniḍen, wa ad yessexdem iman-is amzun mačči d ayla-s. Neqqar s trumit le plagiat. Ad t-id-yawi, ad t-id-yessken i yiman-is. Yella daɣen wanda nniḍen, d asemɛen kan. Ad bduɣ yecṭeḥ ixef n wawal kan akkagi, kunwi teẓram taqsiṭ-is. Ma nniɣ-d aḥeddad lqalus, teẓram akk aḥeddad lqalus, acu yexdem, acu yeḍran di taddart. Wagi d aytagi. Deg wayen akka yuran akk medden, aṭas i yuran, aṭas i yesxedmen annect-agi. Llant des thèses de doctorat, de master i d-yeffɣen di tmurt n Lezzayer, deg yisudduyen-agi n tmaziɣt di Lezzayer, ama Tizi Uzzu, ama d Bgayet, ama d Tubiret. Mmeslayen-d ɣef wayagi. Gar-asen, yella wagi, le Souffle fécond, wagi yemmeslay-d, yefka-d udem nniḍen, udem nniḍen n wayen yenna, n wayen yedder, ayen ad t-mmi-s Ccix Muḥend Ulḥusin, c'est un point de vue anthropologique, xaṭer lall-is, Farida Ayt Firux, c'est une anthropologue di Fransa yettɛici, yettidir. Tewwi-d awal fell-as s wudem nniḍen, ma yella Dda Lmulud yewwi-d am akken t-nnan medden, neɣ am akken s-t-id-ssawḍen, yura-ten-id, neɣ llan wiyaḍ daɣen-nni i d-yuran ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, yella Henri Genevois deg Mezwara, yella Muḥemmed Ɣubrini, La Ceste et l'esthète, yella daɣen awal n Ccix Muḥ, ɣef Ccix Muḥend, wagi Muḥend Lɛerbi, Muḥend Uremḍan Lɛerab, akked Ḥamid Mezzawi, uran-d akk ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, wwin-d akk ayen d-yura, wayen ɛerḍen. Bṣeḥ tagi tewwi-d udem nniḍen, tewwi-d udem d ajdid s l'anthropologie tagi. Tesken-d acu d-yezzin merra i umdan, seg wasmi d-yekker almi d asmi i yemmut, ama s tmedyazt-ines, ama d tikli-ines, ama d... Tanemmirt-nwen, d aya kan bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, telha tmedyazt, telha tsekla, bṣeḥ yelha unadi, tella tussna. Bac ad wen-d-iniɣ, tussna-agi, l'intertextualité, ur d-teffiɣ ara zik zik. La science de la littérature tebda-d di lqern wis 20, ma d asmezger-agi deg iḍrisen, yebda-d deg iseggasen-nni n 40, 60, bdan-t-id Irusiyen, mbeɛd kan llan kra Iṛumyen akken sseggran-t-id. Ahan tura yefrux ciṭuḥ daɣ ɣer-neɣ daɣen. Tanemmirt-nwen, ssarameɣ ur ɛeṭṭleɣ ara.